esimesed minutid Mongoolias sain osta kunsti. Ma arvan, et ma lasin ennast lüpsta, aga nagu ikka mulle ei ole kahju kunstnikke toetada. Siis ma sain teada, mis siin toimub, et kooli kokkutulek ja kõik on siin rahvariietes ja seda on hästi äge näha. Lõpuks sealt see paistab Tanista ujumiskoht. Tuur. Siin on magamistuba, siin on elutuba ja siin on vannituba. Et mul on täna jetlagi päev, et ma lähen ainult söön õhtusööki ja siis lähen ühele kontserdile ja see on juba rohkem kui küll ühe ja selle esimese päeva kohta. Ma ei tea, mida ma tellisin. Ma pildi pealt vaatasin, et äkki see võiks sobida, aga mida see sisaldab, pole aimugi. Ja pilt ei olnud ka nii selge, nii et kui lauale jõuab, eks ma siis hakkan degusteerima. See on ikka korralik ports. Ribiliha ja köögiviljad ja siis see pelmeenitaig on. Vaadake seda, ainult 4,80. See alles elamus, kõrvadele pai ja hingele kalli. Tundub, et asi lahenes hoopis nii, et ma sain privaatse auto ja maksan mingi $10 vähem. Ja see on tuuri huvitav. Džingiskani kuju, hobuse turjalt alla vaatamine 2,50, linnu käe peal hoidmine 15 sekundit, 2 eurot, kaamlisõit 10 minutit, 10 eurot, siis seal vali, millist söögikohta tahad. Me läksime sinna, tellisime asjad ära, siis tädi tegi, ootasime veidi, voilà, piima pelmeeni supp. Ja siis oli õudus ossa, kus olid massid, bussid ja ma ei olnud sellest eriti vaimustuses. Ma annan endast parima, et seda nautida. Ikka natukene meeldib. See vaade lihtsalt on nii rahustav. Isegi kui ma pööran kaamera ümber, on hoopis selline vaade. Õigemini niipidi on okei, siis on vaade selline. Natuke saan oma ette ka uidata, nii et päris mõnus. Olen 60 kilomeetrit sõitnud 2 tundi ja 40 minutit. See on Ulan-Batari liiklus. Seekord siis nagu kuninganna. Mul on tekkinud siin harjumus ülekäikurajal anda autodele teed, sellepärast et see eilne 60 kilomeetrit
2 tunni ja 45 minutiga. Kogemus näitas, et autojuhid vajavad rohkem seda võimalust liikumiseks. Et nagunii jääb see kolonn seal seisma ja saab sealt vahelt läbi lipsata, aga kui neil on võimalus minna, siis ma ootan. Võtsin siin seda kohvikut, aga natuke keeruline leida. Kas minna sinna või sinna või sinna. Uks oli lukus ja Google'i abil tõlkisin selle teksti, ütleb sisene vasakult ja paremalt uksest. Aga siin ei ole näha ühte kust siin läheduses. Siit uksest. Nii. Ma ei tea, kus omadega. Aga rohkem uksi ma ei leidnud. Äkki siit saab. Tundub, et saab. Väga hea. See on Juivan, kohalik traditsiooniline roog. Kohe hakkan maitsma, kuidas on. Toit oli väga maitsev ja tõesti hästi rahulik ja mõnus õhkkond. Mina ja mungad. Eks on vist Buda juurdegi jõudmine sama nagu Kristuse juurde jõudmine. Tee on käänuline ja okkaline, aga kui kohale jõuad, siis neid õnnistusi. No ma ei tea, Gucci'd ja Pradad ei saa küll selle ilu vastu. Aga alati, kui ma kuskil muuseumis näen, kuidas need rahvariided, kui tikand, millised materjalid, milline käsitöö, ja mõtlen, see on nii väärtuslik. Miks ma ei luba endale seda? Tere tulemast minu hubasesse ööbimispaika. Siin on magamistuba, siin on ilunurk, siin on kööginurk ja mis iganes. Ja siin on katuseaknanurk. Issar, kui mõnus on siia põhku pugeda. Sõitmise kogemus on huvitav, sest et nagu kui kuud vaatad, siis silmad fokusseerivad niimoodi, et tundub, et kuu on hästi suur ja kui pilti hakkad tegema, siis on hästi väike. Ja siin tundub mägedega sama, et mõtled, et et nii ilus mägi, tahaks pilti teha ja siis võtad kaamera välja, siis vaatad, et see on sama kaugel nagu kuu. Noh, kes viskas mul eksuse pihta porda. Kaasteeline üks reisijatest ütles, et issar, see koht näeb nii ilus välja, et uhke värk. Ja ma
olen nõus, jah, on tõesti ilus. Aga sealt see, mida ma ootasin. Ma arvasin, et me ööbime sellises kohas, kus on kokku mingi 5 juurtet, millest üks on külalistele ja 4 pererahvale, aga noh, äkki homme. İçinde bu ortayda giyimiz çağrıştın yolunda Ahtaylan gedeginde Ahtaylan yaradında Tegidemiz çölüm yürgen batırız Surdağan Me lähme kohe tüünidele matkama, aga tuur on huvitav, nii et eks näeb, mis sellest saab. Minu selja taga tuli mingi 15-liikmeline siuke nooremate meeste kamp ja siis ma jäin keset oja seisma 2 kivi peale. Mõtlesin, et nad saavad vasakult ja paremalt mööda, et ma ei hakka neil jalus olema ja kõik tahtsid hirmsasti abi pakkuda. Ma ei tea, mis tõesti jätsin sellise memmekese mulje, kes on eksinud ja seisab keset oja ja ei tea, kuhu minna. Siin kogemata šamaani ja tema õpilase sündmusele ja nad kutsusid väga lahkelt ka mind osa saama ja oli selles kogemus. Et ma ei suuda uskuda, et selline juhus mind tabas. Ma olin kindel, et ega mul põhi nii kergesti alt ära ei lähe. Tavaliselt pole läinud, aga praegu ma hoian oma lihaseid elu eest koomal ja ööbimiskohal on veel poolest kiltse minna. Appi! Seriaal. Ma olen nüüd tee ääres ühete suvaliste inimeste väliputkas, sest et ma ei suuda enam sammugi edasi kõndida. Kohalik piimatee ja ma ei tea, mis selle roa nimi on. Menüü tõlkis 3 head sõna. Vaatan, kuidas need head sõnad maitsevad. Söön kellegi sõnu. Need 3 head sõna on nuudlid, liha ja puljong. Ja loodan, et mu kõht ka seda arvab. Ja on vapralt siin veel kohalikku seda piimateed peale. Loodan, et läheb paremini kui eile. Reisi viimane õhtu ja otsustasin nüüd lõpuks ometi Mongoolia pelmeenid ära proovida. Mitte need, mis supi sees on, või need suured. Võtsin 3 tükki. Igal juhul parem kui külmutatud. Öeldi, et siin kandis süüakse kätega neid puuse. Nii et teen seda minagi.